Irabot Day Observation Committee Wangjing TENTHA SINDUNA SINDUNA Wangjing Mandal Office Complex Lamyanba Hijam Irabot ki Chahi Chamak Kunmapan Suba Mapok Numit Thouram Pangthokhre Ngasi Thouram Maduda Wangjing TENTHA Kendra Development Committee ki Advisor Singh Retired IRCS Kundrapam Maniton Retired Senior Lecturer S Sauba Singh L Brazeshwar S Kisho Irabot Day Observation Committee Wangjing TENTHA ACG Chairman TH Ibocha Faudendagi Senior Citizen MD Abdul Samad Langatel GP ki ex Pradhan P Viren Jade Social Activist H Ravindro Amadi TH Hemovina President Member Singh Oina Sarvyaki Wangjing TENTHA ACG tongan ba khun singdagi miyamna pot lanba lakpaga loinena pangthokiba thoram gi manung channa Wangjing New Market ta leiba Lamyanba Hijam Irabot mitamda miyamna lei katuna ikai khomnaba utki Irabot Day Observation Committee Wangjing TENTHA ACG convener Thangjam Brazakeshwarna nungi oiba waral piraduna Irabot ki horakpa punsi wari amadi ngasi oirakliba lamdam asigi fibamgi matangda miyamda sugaina paudamki Yang khudimakta lusingbo oibiramba asumlaba lamyanba mu ngasi aikoina kendra sida lejariba macha manai masu oiriba aikoina mahaku khajitang aikoina ningsingnaba mahana taibang khongdara padagi mahak masagi sahi ni pan subadagi struggle yauba horaki mahak sunnatagi sahi ni pan suringaida Lebaki, nupi landa, acau buat thogang lor kiba, adung laba, Lamyanba Hijam Irabot.